Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. aller à la banque. Normalement, J'évite cet endroit. Les banques me donnent des frissons. Mais ma tante Jeanne m'avait envoyé un chèque. Elle est toujours pleine de surprises. Ce chèque n'était pas ordinaire. Il avait un dessin très étrange. C'était un chat astronaute jouant de la guitare. J'ai souri en le voyant. J'ai mis le chèque dans mon sac. J'ai aussi préparé mes papiers d'identité. La banque n'était pas loin de chez moi. Je suis partie à pied. Le soleil brillait, c'était une belle journée. Quand je suis arrivée, il y avait du monde. Une longue file d'attente m'attendait. J'ai pris un numéro et j'ai attendu. Dix minutes plus tard, mon numéro a appelé. Guichet 3, s'il vous plaît. J'ai marché vers le guichet. Une dame souriante m'a accueilli. Bonjour, comment puis-je vous aider? Bonjour, j'ai répondu Je voudrais déposer ce chèque, s'il vous plaît J'ai tendu le chèque La dame l'a regardé attentivement Son sourire a légèrement vacillé C'est Un dessin très original, a-t-elle dit. Oui, ma tante est une artiste, j'ai expliqué. Elle a ri gentiment. Le dépôt s'est fait sans problème. Ensuite, j'avais une autre question importante. Je voudrais aussi configurer ma banque en ligne. Comment cela fonctionne-t-il exactement J'ai demandé. Est-ce sécurisé Elle a tout expliqué clairement. Elle a détaillé les étapes. J'ai posé plusieurs questions. Combien de temps ça prendra Y a-t-il des frais mensuels elle a répondu à toutes mes interrogations. En quelques minutes, c'était réglé. Je me suis senti très soulagé. Ce n'était pas si effrayant finalement. Aujourd'hui, c'était le grand jour. Je devais aller à la banque. Я мала йти до банку. Cet Зазвичай я уникаю цього місця. Les me Банки викликають у мене мурашки. Ma tante un Але моя тітка Джанна надіслала мені чек. Elle est вона завжди повна сюрпризів. Pas Цей чек не був звичайним. Il avait un dessin très étrange. На ньому був дуже дивний малюнок. Un chat jouant de la Це був кіт-астронавт, що грає на гітарі. Я посміхнулася, побачивши його. Mis le dans mon sac. Я поклала чек у свою сумку. Aussi mes Я також підготувала свої документи, що посвідчують особу. La pas loin de chez moi. Банк був недалеко від мого дому. Je suis partie à pied.

Я взяла номер і чекала. Дінути плюс мой номер апелі. Через десять хвилин мій номер викликали. Гіше троє, сіль. Віконце три, будь ласка. Я підійшла до віконця. Une dame souriante m'a зустріла. Bonjour, comment puis-je vous aider? Доброго дня. Чим можу вам допомогти? Доброго дня, відповіла я. Я Я хотіла б внести цей чек, чек. будь ласка. Tendu le chèque. Я простягнула чек. La dame l'a regardée attentivement. Pani užvajno na nyogo podívala Son sourire a légèrement vacillé. Jeje posmishka troche zdrhnula se. C'est, c'est un dessin très original, a-t-elle dit. Důvěře originální malýnok, řekla ona. Oui, ma tante est une artiste. Expliqué. Так, моя тітка художниця, пояснила я. Elle a ri gentiment. Вона мило посміялася. Le fait sans problème. Внесення коштів пройшло без проблем? Ensuite, une autre question importante. Потім у мене було ще одне важливе питання. Je voudrais aussi configurer ma banque en ligne. Comment cela fonctionne-t-il exactement J'ai demandé. Est-ce sécurisé Elle a tout expliqué clairement. Вона все чітко пояснила. Elle a les Вона детально розповіла про кроки? Posé Я поставила кілька запитань. De temps ça Скільки часу це займе? Y des frais Чи є щомісячні комісії? Elle a répondu à toutes mes interrogations. Вона відповіла на всі мої запитання. En quelques minutes За кілька хвилин все було вирішено. Je me suis senti très Я відчула велике полегшення. Ce pas si effray... Це виявилося не так страшно, врешті Aujourd'hui, C'était le grand jour. Je devais aller à la banque. Normalement, j'évite cet endroit. Les banques me donnent des frissons. Mais ma tante Jeanne m'avait envoyé un chèque. Elle est toujours pleine de surprises. Ce chèque n'était pas ordinaire. Il avait un dessin très étrange. C'était un chat astronaute jouant de la guitare. J'ai souri en le voyant. J'ai mis le chèque dans mon sac. J'ai aussi préparé mes papiers d'identité. La banque n'était pas loin de chez moi. Je suis parti à pied. Le soleil brillait, c'était une belle journée Quand je suis arrivé, il y avait du monde Une longue file d'attente m'attendait J'ai pris un numéro et j'ai attendu Dix minutes plus tard, mon numéro a appelé Guichet trois, s'il vous plaît. J'ai marché vers le guichet Une dame souriante m'a accueilli Bonjour, comment puis je vous aider? Bonjour, j'ai répondu Je voudrais déposer ce chèque, s'il vous plaît J'ai tendu le chèque La dame l'a regardé attentivement. Son sourire a légèrement vacillé. C'est. Un dessin très original, a-t-elle dit. Oui, ma tante est une artiste, j'ai expliqué. Elle a ri gentiment. Le dépôt s'est fait sans problème. Ensuite. J'avais une autre question importante. Je voudrais aussi configurer ma banque en ligne. Comment cela fonctionne-t-il exactement J'ai demandé. Est-ce sécurisé Elle a tout expliqué clairement. Elle a détaillé les étapes. J'ai posé plusieurs questions. Combien de temps ça prendra? Y a-t-il des frais mensuels? Elle a répondu à toutes mes interrogations. En quelques minutes, c'était réglé. Je me suis senti très soulagé. Ce n'était pas si effrayant finalement. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.